Nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuj pom qhov khiv uas hnub ib tus txiv ntxawm nws kuj chim siab kuj tau cem ib pab ntxhais heev heev hais tias no lawv muab nws tus ntxhais yuam nkag lawv qab tiab no na yom. Ces kuj tsis tau pom daim khiv no thiab, tab sis hnub no kuj los pom ces cov poj laib no yeej muab ua tshaj rau nws tus ntxhais lawm na. Peb saib ntawm no tos hnub ib nws chim chim nws cem cem lawv los lawv yeej muab ua tshaj rau nws tus ntxhais thiab lawv yeej ua heev rau nws tus ntxhais kawg nkaus li. Qhov chaw uas lawv tuaj ua ntawm no na yom, nws twb tsis yog ib qhov chaw tom hav zoov na, nws twb yog ntawm tsev kawm ntawv kiag. Pab poj laib no twb tseem tuaj ua heev npaum li no rau nws tus ntxhais na, tos li hnub ib nws cem cem pab poj laib no es nws npuaj teg ntxhias rau lawv, cem lawv es ib txhia neeg tsis tau taub, ib txhia neeg kuj los sau ntawv cem tus txiv ntxawm no kawg nkaus li. Kuv kuj yog ib tug hais tias xav hais tias ua cas no cov no yog me nyuam ntxhais xwb es tus txiv ntxawm ntawd nws twb yog ib tug neeg paub tab no, nws twb yog ib tug txiv neej yawg, ua cas nws yuav muab cov ntxhais no cem hnyav tag npaum li no na yom. Ces kuv kuj tau xav hais tias ua cas nws yuav phem luaj thiab no na yom, tab sis hnub no kuv los pom qhov clip video uas pab poj laib no muab nws tus ntxhais ntaus thiab muab nws tus ntxhais yuam nkag lawv qab tiab li ntawd ces kuv xav hais tias txawm yog kuv kiag los kuv yeej tsis txaus siab ib yam li tus txiv ntxawm ntawd thiab na tsoom phooj ywg. Rau qhov hais tias pab me nyuam ntxhais no lawv tsuas yog ib pab me me xwb na yom, tiam sis lawv lub siab tawv theem qhab hais tias lawv tuaj mus ntaus tus txiv ntxawm ntawd tus ntxhais nram tsev kawm ntawv kiag na, thiab tseem yuam kom nkag qab tiab thiab no na yom. Ces qhov no ces yog kuv los kuv yeej tsis txaus siab ib yam na. Txawm hais tias tus me ntxhais ntawd tau ua qhov twg tsis yog los muaj nom muaj tswv muaj kwv muaj tij es kuj mus hais rau lawv niam lawv txiv los yog hais tias hais rau nom rau tswv xwb es tsis tsim nyog lawv yuav mus sib ntaus li no na yom. Tiam sis pab me nyuam ntxhais uas mus ntaus no ces saib lawv tus yeeb yam thiab lawv txoj kev coj ces lawv yeej tsis yog neeg tsim txiaj na, lawv yeej tsis mloog niam mloog txiv hais, niam thiab txiv yeej hais tsis tau lawv lawm es lawv thiaj li no mus ua lwj ua liam li no, ntawv los thiaj li tsis kawm, thiaj li mus ua poj laib poj leeg, haus poos paub, haus luam yeeb ncho pa lug rau ub rau no, mus tham hluas nraug ua dog ua dig nrog Suav mus lawm no xwb na. Pab ntxhais no na lawv yeej tsis tsim txiaj na. Tos tus txiv ntxawm hnub ib chim chim es muab lawv cem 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 na yom. Ib tsoom phooj ywg, nej saib saum no seb nws kuj ua haib tshaj plaws li na yom. Qhov no mas tsis tau xav hais tias yuav los cem lawv tab sis mas kuj pom tau hais tias lawv kuj ua tsis yog lawm, es thiaj li tau los hais tias tsis txhob ua li no rau tus txiv ntxawm no tus ntxhais na yom. Ces tus txiv ntxawm no thiaj li chim siab thiaj tau muab lawv cem heev li na. Es qhov no tus no na nws ua muaj plhus ntxiag mas nws paub tias nws pab mas yog pab coob mas nws ua muaj plhus ntxiag cem tus txiv ntxawm no tus ntxhais yuam kom nkag qab tiab, thiab nws tseem muab thaij tib si, nws tseem coj los loo rau saum no huab saum cua no tib si rau tib neeg kom tib neeg pom es tib neeg ntshai nws na yom, kom tib neeg paub tias nws yog ib tug heev tshaj plaws li. Es kiag pab no xwb lawv twb ntshai nws lawm no na. Ces no tos tus txiv ntxawm ntawd nws tsis txaus siab thiab nws muab cov no cem lwj cem liam los lawv yeej ua phuj dhau rau nws tus ntxhais lawm na tsoom phooj ywg. Yog yus tus neeg nws tsis muaj ib qho txhaum na yom, ces lawv ua heev npaum no ces yog kuv los kuv yeej tsis txaus siab ib yam li na. Yog kuv mas kuv tseem yuav foob mus rau nram tub ceev xwm los yog nram nais npab kom no cov poj laib ntawm no lawv raug lus lawv raug coj mus nyob nkuaj na. Tab sis mas twb zoo qhov hais tias tus txiv ntxawm no nws kuj tseem siab ntev thiab mas nws kuj tseem siab ntev thiab nws tsis tsuas yog cem lawv xwb, nws kuj tsis muab lawv coj mus foob kom lawv mag kaw na yom. Rau qhov hais tias nws tus ntxhais ntawm no mas twb tsis tau txog 18 xyoo na, ho pab poj laib no mas nws yeej txog 18 xyoo lawm. Ces yog hais tias yog hais raws li kos mais nyob sab Nplog teb no ces no cov poj laib no yeej yuav tsum raug nyob nkuaj na, vim tias nws tus ntxhais los kuj tseem yog me nyuam kawm ntawv, thiab nws los kuj tseem nyob pem tsev kawm ntawv, ces pab poj laib no cia li mus muab nws ntaus ntawm, ua li lawv hais ib qho chaw uas muaj tib neeg coob coob no ces lawv yeej yog cov txhaum na, lawv yeej yog cov txhaum. Tej tug me nyuam ntxhais luaj li no xwb na, es twb mus ua luam yeeb ncho pa lug ntawm qhov ntswg li no na lawm, nej xav tias puas yog neeg txim txiaj mas. Ho peb cov tub los yuav tsum tau saib, xab maim no muaj cov me nyuam poj laib coob coob lawm, cov tub yuav tau saib, yog hais tias no yuav tsum mus yuav tej tug kom txim txiaj me ntsis es tsis txhob mus tham tej tug ntxhais ua poj laib na yom. Ib feem ntau mas cov nyob sab Amelikas no lawv mus deb deb mus ces lawv tsis paub na yom, ces lawv cia li mus khaws cov niag poj laib tuaj ua neej nyob sab no xwb. Es ib tsoom phooj ywg, yog tias muaj ib tug tub yuav mus nrhiav nyab nyob rau sab Los Tsuas los yuav tau ceev faj thiab, tsam ib pliag pes yuav tau tej tug poj laib li no tuaj ces nws yuav tuaj tsim teeb meem rau yus tej me nyuam, nws tsis yog tuaj nrog yus tej me nyuam ua neej, nws yuav tuaj tsim teeb meem, yuav tuaj ua poj laib rau ub rau no, ces thaum koj tsis hais los tsis zoo na, koj hais ces nws tuaj txog teb chaws no nws muaj xis lawm ces nws yuav foob yus, ces thaum ntawd yuav raug plaub raug ntuj thiab. Es no kuv tsuas los hais li no xwb, es peb cov tub cov ntxhais yuav mus yuav poj niam nyob sab ub los yuav tau ceev faj, yuav tau xaiv noog qab noog hau kom zoo mam li yuav thiab, thiaj li tau ib tug poj niam zoo na. Kuv tsuas ntsib nej li no xwb os.